18 imizuzu umphulaphula wevukana vami bethi lapha-ke insimbi ka-10 o'clock nguye ke lowo-ke Anthony Hamilton esithi best of me thatha-ke singenisa-ke ngakumbi-ke kwi-guest yethu njalo nathi namhlanje-ke mphulaphuli-ke singokola-ke ngomcimbi onikeza umdla kakhulu sithetha-ke nge-mental health in rural areas ungaphili kakuhle ngokwasengqondweni xa sijonga phaa-ke kwi-rural communities siphethe-ke i-psychologist yethu kwalapha-ke enkqubeni yena-ke umama uNomkhitha Dingiswayo ozawube-ke esifundisa namhlanje ndithe kabe ndiqala-ke mama ndathi zininzi-ke izinto ezivama ukuxhaphaka namagama esiwathiya abantu xa sijonga kulo mcimbi we-mental health abanye sithi ngohakanapayi sithi hayi liqhawukile ke namhlanje ikhasethi amagama amanjalo singa-understandi into yokubana afika thini mhlawumbi sithetha nje kunelungu lefemeli ehleliyo phaa ezilalini ekhaya lifukamele lo mntwana because lisoyika into yokubana bazawuthini abantu kutheni lo mntwana enje kutheni lo mntwana engafani nabanye abantwana ngokwasengqondweni sijonge ke imicimbi eminjalo kodwa ke mandithathe elithuba ndikunike uzibulisele kumphulaphuli wevukani FM ndikwamkele enkqubeni. Enkosi Sisiphelo. Thank you for having me. Njengoba ngichazile ke ba nginguNomkhitha Dingiswayo, I'm a registered counsellor ene-practice apha edolophini. Ndi-invithiwe ke apha ke njengoba selitshilo ke uSisiphelo. Sisiphelo ndingowakho. Awutheni umhle kangaka namhlanje? Thetho wam. Umhle mani namhlanje. Ngaloo nto e-April school ndagqitha abantwana bemiss. Umhle namhlanje Nomkhitha ndiyaqonda into yokubana besele ndinabisile into yokubana xa sijonga lo mcimbi we-mental health zininzi izinto eziphumayo nangona wena i-mental health le ithe gabalala kodwa sizama ukufundisa ngakumbi phaa-ke kwi-rural communities because kuba namagama nezinto ezithethekayo once umntu mhlawumbi kube khona uphazamiseko ngokwasengqondweni xa sijonga kulo mcimbi we-mental health mhlawumbi masiye ezilalini xa sijonge i-mental health ithathwa njani ngabantu basezilalini sibuye sijonge ezi misconceptions zikhona kuthiwa hayi kaloku yile nto umntwana ezalwe ephazamisekile ngokwasengqondweni uthe esajola nobani wajola nobani wenze inyala hayi kaloku bengamelezekanga wenzela zila wena nangoku umntwana ngoku uphazamisekile ngokwasengqondweni zizinto ezinjalo khawukusi-unpackele nomcimbi. Enkosi Sisiphelo. Uyandichukumisa. Especially xa uzawuthetha nge-mental health kubantu abangayi-understandiyo i-mental health. Okokuqala sithetha nge-mental health kwi-community. And ke xa uphila kwi-community uphila according to the standards ze-community. Yes. Kuyaxhomekeka ne-community bana i-enlightened kangakanani na. Zikhona ii-communities ezi-backward kakhulu, zikhona ezi-medium, zikhona ke noko kubona uba noko yi-community abantu abaqondayo. Kodwa ayisusi into yobana siphila kwi-community. Yes. Mos uphila kwi-family, uphile kwi-community, uphile emsebenzini, uphile kwi-life yakho yoba ube utshatile okanye uthini. So ayikho enye indlela kwi-friendship. Ayikho enye indlela okay uphile ngayo ungumntu. Uphila kwezo levels ndizibalileyo. So umntu okwi-community ufuna uphila according to the standards. And bana attachment kakhulu kwi-community njengoba sendithilo. So iba lihlazo ke ngoku into yobana uthi wena kwi-community uthi xa kublesse mhlambi ngomntana okanye apha among the family members kubekho umntu ochaphazelekileyo. Yes. Noba uzelwe enjalo it's genetically okanye because of i-environment what happened kwi-onset yakhe mhlambi belekwa mhlambi kwathini whatever reason yenze into yobana abe uzawuba noxinzelelo lwengqondo lo mntu. I-tendency kukubana lo mntu siyamfihla samvalela. Asifuni aphume ayomikisa nabanye abantu ngoba kaloku sistigma kweli khaya. Ithobe elikhaya mhlawumbi likhaya labantu abafumileyo. Kuthiwe sithathwa ngobana singabantu aba-rich kweli khaya. How come ke ngoba sibe nomntana onjena i-standard sethu siza kuhla masimfihle lo mntu okanye ndingumntu ebephuwa kakade ndithi yo hayi ke ngoku ndaw-ostracizwa worse ndathiwa ndibekelwe kwi-edge of the community mandimfihle lo mntana ngoba ndifuna nam ukuthi
ukuzi-adjusta ndibe kwistandard esithile sabantu abandiphila nabo kwi-community. So abayi-understand ke ngoku abantu kwi-community zethu kwi-rural areas xa ufumene umntu onoxinzelelo, whether it's psychologically okanye it's emotionally, nangayiphi na indlela asikwazi uyi-accepta. So sibe ne-misconceptions ke ngoku ezi-based on cultural beliefs around i-mental health. Yes. Kuthiwe hayi laa family iyabethwa, iyapanishwa by the ancestors, okanye iyapanishwa by God, okanye kuthiwe bayathakathwa kulaa mzi, siyathakathwa apha kweli khaya. Sinyuke sisihla ke ngoku singavani nabantu kwi-community, senza zonke ezi zinto because asikwazi uku-accepta ubana sinalo mntu unje apha endlini, senze what we are supposed to do. Okanye kuthiwe uyathwasa, makathathwa Makavule inkulu. makahambe ayohlala abe ngumnyangwa, noba ukweyiphi ne-age, noba ngumntana omncinci uyohlala apho. Umasilo uphi hayi uyanyangwa, phi kwilali ethile, ahlale apho umntana ekhulela apho, efumana more of uxinzelelo ke ngoku. And ke sisiphelo is a vicious cycle le nto. Uba une-condition enjalo apha endlini, nawe uzawuba affected. Kanti uba uthe usofumana le ngxaki, wathi okay ke family sinale ngxaki, uzawubhageyina, of course uzawudinaya. Why me? Ndingathi uthi ndingumntu onje ndikholwa, Yes. okanye ndingumntu ofunde ndinje bene-condition apha endlini. Ubhageyine, udinaye, at the end you accept. After i-acceptance ke ngoku, therefore comes love and care and support. Into ke leyo ke engenzekiyo ke emakhaya ngenxa yezi misconceptions ke sendizichazile. Ndiyafuna Mama Nomkhitha singene ngakumbi phaa ekhaya, especially sijonge kwezi fixed norms zikhona, because sizalwa nini oomama bathi ndingumama andikwazi ukulila phakathi kwabantwana bam, andikwazi ukubhreyikha phakathi kwabantwana bam. Babe nditshilo ndathi lo mcimbi we-mental health unabile. Ndifuna ukuya nakweli cala le-depression. Uyafika ke ngoku usiphelokazi oyintombi kaMama Nomkhitha ubethiwe lilizwe, but because ekhule kwelaa khaya lokuba thina sizimbokodo, thina asikwazi ubhreyikha phakathi kwabantu, funeke siqine sijonge phambili, imfikele laa phathi ye-depression apho kufuneke into yokuba abe uyofuna uncedo because ngoku akasakhophi. But because of loo nto leyo nokuba usuka kwelaa khaya lokuba asikwazi uphuma, kaloku thina singaba bantu, asikwazi ukuthi nantsi imeko, nantsi into ityumzi apha ekhaya because abantu bazawuthini. Sifuna ukujonga into yokubana in terms of i-access yokuba sincedisa aba bantu, ingaba sibancedisa kanjani into yokuba babe bafumana uncedo lokuba badile nezo meko zinjalo? Okokuqala, you must not hide behind the curtain. Usiva kabuhlungu nanini na, be it ungumama, be it ungutata. If uthi xa sipha into emandi, yilobana sikwazi ucommunicator, whether uthetha ngomlomo wakho uba kunje ndiziva kanje, kanti i-communication iyabonakala ngeenyembezi. That's communication. Xa usiva kabuhlungu, yenza le nto funeka uyenzile uze uzirelieve. After that, think ke ngokuba nangu uphelokazi, usiphelokazi ufika kumntu ngumama. I must be strong for usiphelokazi, but in order for usiphelokazi to be strong, nam fama ndibe ndi-well-armed. Awuthi ke ungenokhangela uba mawuthini na ungumama, funeka uhlale ungumama oqotho. Ungathi ungubengona uthi ndithini. You know what happened to unyana olahleko? What did God did? What did uyise enze njalo? Wenza njalo ke nawe ungumama. Umbuza later ubana bekutheni. Kuqala you receive umntana wakho. Yamamkela. You take care of umntana wakho. Then ke ngoku uba bekutheni ke ngoku yinto ogqibela ke lo zawuyenza. Ithi bingaphezu kwakho ke ngoku siphelo ufune ke ngoku olunye uncedo, other intervention. Leke abantu bakuthi ke ngonana ke bangayaziyo what to do. Siyapho kanye. Sijonga ke olwancedo xa siyohlulekile ukuyithetha apha ekhaya, sazama ududuza usiphelokazi. Enye challenge ke yabantu ke abajongene nabo abantu abasezilalini, sesinomkhitha, into yokubana banqabile abantu abafana nani.
apho sizawuya khona uqonda uba andikwazi ukuyiphalaza imbilili yam, andiyazi le nto yenzeka kumntwana wam. Okay, ndimzele enje but andiyazi le condition kwenzeka ntoni. Mhlawumbi singakhe sichaphazele, ingaba ngeyiphi eminye imicelimngeni abantu abasezilalini abathi bajongane nayo xa bezama ngakumbi ukufuna uncedo kulo mcimbi we-mental health? Into yokuqala, abantu basemakhaya abanalwazi njengoba sendithilo. Into avela ayibone umntu avela ayicinge yile yobana hayi sinelishwa, siyabethwa, Yes. siyathakathwa, uyathwasa, uyathini. Abe ne-denial kuqala omnye umzali kwayena nje from the onset. So what is important ke ngoku yinto yobana uthi access ii-services. Njengoba sobuza kuba ke xa befuna access ii-services, zintoni ii-challenges abantu abanazo kwi-rural areas? Yes. I-social isolation into yokuqala abanayo. Ule eMthingwevu, ule eLanganye, ule phi. So kwa uba ube kwi-rural areas kuqala awukho kufutshane ne-services Yes. zoncedo. I-transportation yokusuka phaa uyofuna uncedo ngumcimbi. Utata ubhodi onemoto apha and utata ubhodi ukubheke edolophini yi-800 asinayo. So zii-resources. Challenge yesibini. Akanayo umntu ukufuna into yokubana ahamba abheke edolophini. Ne-infrastructure ayikho right. So abantu bakwi-rural areas bayachaneka ngazo ndlela zinjalo. Akanayo imali le ofika abhatale. Sefikile ke ngoku akanayo imali yokubana abhatale for ii-services because ii-services ezi-free azikho. Kuthe ke sisaya apho. Yes. But ke either way kufuneke zizinto ezimhindarisha for ukubana angazi ne-knowledge, lack of knowledge. Abantu basemakhaya abakho conscientized mindset zabo into knowing about this mental health. Noba mandithini ke ngoku xa sendibona uba yiyona. Uyawuhlala phayana endlini ajongane nale nto, imwekhe naye, amane nommelwana uzokwenza i-pity party apha ngale nto yenzeka kweli khaya. No-DAPS uyafika benza i-pity party apha. They don't know what to do. Okanye ii-resources zabo azibavumeli because bakwi-rural areas. Mhlawumbi uyabuza umphulaphuli phaa ekhaya, Sisinomkhitha, ndingapha ke eLuwalufutha ke mna, okanye ngaphi apha Ndwana. Ndiyayiva le nto niyithethayo noMamtshawe, futhi iyandichaphazela, yenzeka apha ekhaya. Ndinayo lo mntwana naye uchaphazelwa yi-mental health. But ndizi-accessa njani ezi free services? Zikhona kuqala ezikhoyo endingakwazi mna ukubhenefitha kuzo ukuze umntwanam abe uyanyangeka? Bakhona abanesi, bakhona oSisinomkhitha endithi mna ndiqonda uba ndixhomekeke kule mali yakhe yegranti nale mali yakhe yenkamnkamo esondlayo apha endlini. Andizukwazi ke ngoku uyobhatala ezinye iimali. Zikhona ezinkonzo zimahala urhulumente azinikayo for abantu abanele ngxaki? According to my knowledge, azikho. But uyakwazi into yokuqala njengoba senditshilo ndathi you become aware Yes. of le ngxaki. Uyakwazi ukuyothetha kumeza. Uyakwazi uyobuza kutishala walapha elalini. Uyakwazi uyokubuza ecaweni. Uyakwazi ndithini ndinale condition. Otherwise azikho ii-services ezi-free according to my knowledge. But ke ndiza kuhlekisa ngoba thina ke phaa ecaweni yam Okay. eWisile phantsi komfundisi uMnqitha, umama upresident, umama uPhumeza Sikhephe Mnqitha une-program phaa ecaweni yethu. Uthathe bonke abantu banolwazi nge-mental health. Unawo amanesi atrainwe on mental health, unazo ii-social workers, unazo abantu abenze i-anthropology at varsity level, unazo ii-psychologist, unabo noNomkhitha nama part of that team yakhe. Yes, yes. Thina ke phaa ecaweni ke unaloo wellness corner yobana athi whoever ova ubuhlungu, whoever othi akumnandanga, ngoba we are more on the primary solving of i-problem on a primary stage. Sure. Whoever othi ndinengxaki, athi ukhona umama uDingiswayo, ukhona umama Yekisi, ukhona umama uMsengana, ukhona umama uSoga, ukhona umama uMbewu, ukhona u-social worker, umama uKhweba, njalo njalo.
So uthe ke ngonana ke masiyi-extend uyayithanda le nkqubo yenu kakhulu abantu basecaweni bayayiphila le nkonzo yenu bayimamela le program masi-extend ii-services zethu to other people All right. singajongi only abantu bakwi-community yethu ewisileni yethu everybody othi ndiva ubuhlungu nikhona because before nibe zezinto nizizo beningabantu bakaThixo you came here to serve the Lord to love and to serve so thina ke ndingathi ke among ungabikho kwazo at least ikhona indawo where you can contact imission yethu ufumane ileta ufumane appointment uthethe naye nomphina kwabamama free of charge. Undibethe emlonyeni kuba bendizawubuza into yokubana mhlawumbi singenza njani thina because sikwezi platforms zokuba singakwazi ukufundisana nabahlali ngalo mcimbi we-mental health into yokuba sibafundise into yokuba zintoni ekufuneke ube uyazenza so undibethe emlonyeni apho ke ndiza kubuza lo mbuzo kodwa into endifuna siphinde sijonge wena sisinomkhithi into yokubana sendiyile ke ngoku kule wellness corner kubakho laa nto singazuyibalekela singabantu abamnyama yesana usinomkhithi yesana uza kuhamba yothetha yam Confidentiality. ingxaki yam ebantwini sisisusa njani esa stigma Yeyi mntanasekhaya yiyona nto yenza abantu ngenene bangafuni ukuthi seke i-counselling services umntu woyika uhamba ze phambi kwakho kuqala akuxelele ingxaki yakhe ingathi uzayithi repeat to omnye umntu. Okwesibini selezile ufumanise ubana uyayihayida ukunika half sele ezile ufumanise ubana isawufufa uthi nandixelele umama ubani so eso stigma abantu mabathi go away with that mabathi do away with loo nto aba bantu batrained mna ndisanoma ngabantu ababonayo andisanoma usisiphelokazi weze ngantoni ndiyazi xa usisiphelokazi engenile ndavula ifayili yakhe uba oh thina nosisiphelokazi sikwesi stage so abantu mabayeke okusalayo ikhona i-mental health issues and asizanga nayo ayofault yakho mntu unolixinzelelo ayofault yakho umcelamngeni kuwe ngase abantu baqala bayiqala last year nje bana umcelamngeni kuwe ebomini bakho deal with umcelamngeni kuwe usuke kuwe uzoshiyeka ingwave got the right to uba uphile ubomi bakho according to indlela ofuna ngayo so uba umuntu angasusa loo nto bana mandisuse le nto ngumcelamngeni and then xa ufika apha i-confidentiality is always guaranteed kukho i-ethics esilawulwa zizo icawa yethu yi-NPO ine-ethics zayo ubuza kum epracticini yam ndine-ethics ezilawulwa ngu-Health Professional Council of South Africa uthi ungena bewuxela nge-confidentiality ndibe ndikuxeba what you say here stays here and there's a way enza kwenza ngayo bana undixela ungayixeli umamakho ungenayixela itshomi yakho ungenayixela nabani close this is your space hlala kakuhle take a deep breath this is your space that's what we do ke kwi-practices zethu napha ke kula wellness corner it is your space the minute ufika usithi akumnandanga this is your space even if uthi ndibulele ndithathe umntana ndiyomlahla ndandisenza into ezithile I've been raped funeka si-activate that core you into esifunayo is that core you lo idalwe nguThixo not le ngumcelamngeni kuwe and even the rapist ayinawungena pha so if ufumene i-counselling ezibake ndiyazi iteam yam nam ndizazi nabanye abantu ndibazi if ufumene i-counselling eyiyo based on kwawena mani i-extent yakho uyakwazi uyibona umuntu engena apha emnyango ubana ukweyiphi level oxinzelelo lo mntu the way he carries umzimba wakhe i-gestures amalungu omzimba wasebenzisa kanjani i-eye contact everything you could see that this is the extent akuyo lo mntu mandisibrace ke ngoba angasbrace myself ndishana nenye into ke ngokunana ke apha so abantu ke mabaye ku-stigmatize ayicinge fana uba xa uye phaa is because uyagula okanye une-psychological une-psychosis problem or une-clinical problem is because unomcelamngeni ofuna ukuthi shake off your clean inbox yakho pa siphelokazi ukwenza uba ube clean ube right ibe nguwe
So abantu ngase bayisuse loo nto yobana iyostigmatizer into yobana uyohlala nekhansila as if ungumntu ongakwazi ukukhowupha okanye ngumntu otheni. Sukuba uyokususa uyoxibilika le nto ikusindayo uzophila ubomi bakho the best quality yobomi bakho ufuna bona. You are claiming back your life Wow. ngelaa xesha. So ngase abantu bayazi ngolo hlobo. Phulaphula wevukana FM wena ke sibamba phakathi sincokola naye ke mphulaphuli yena ke umama ke nomkhithi edingiswayo clinical psychologist sincokola ke ngomcimbi we-mental health ukhona into efuna uyongeza mama Ndifuna ukulungisa ndithi I'm a registered counsellor. registered counsellor uxolo ndingatholi iibhonethi zakho eziliqela xa sivala mama nomkhitha ke ndiyafuna ke sijonge ke ngakumbi because eyona nto sizama ukuyibethelela ngamandla kukugqobhozela phaa ke kwi-rural communities sizame ke ngakumbi ukuncedisana naba bantu bathe qelele ngakumbi kwezi wellness khona ubusandozimenshina zikhona ezicaweni nakwi-services ezifana nezakho sibakhuthaze into yokubana nabo bazame ngakumbi isekele zokumila kunje phaa ezilalini kubo okanye bathi bephuma mhlawumbi bayofuna amancedo kubantu abafana nani ukuze ke bakwazi ukudila nalo mcimbi we-mental health siyibreake kwangakumbi nesi stigma ndidla ngokuthi kuchuma as umuntu odila ne-depression ndithi xa ndingena ngenyimini ndithi yabona ke namhlanje iingxaki zam zifuna ndihlala ekhawushini kuthiwa forgive yourself sometimes ndithetha as a joke but now that we are talking ndiyayibona into yokubana heyi ayojoku le kuyafuneka ndivizithele nam kulaa khawushi ke ndiyobhodla because kubalulekile into yokuba ukhuphele so that uzoba khaphukhaphu because sithi isingesi awukwazi ukuphokozela abanye abantu ibe ikhaphu yakho i-empty. Masithethe ke nala makhaya asezilalini siwakhuthaze into yoba nawo azame ukuphakama aye kukuthi abantu bazawuthini aye kukuthi xa ndiya kubani kuzawuthini na. Inkosi Siphelo. Baphulaphuli basekhaya kuthiwa mandize kuni nami ke ndiza kuni ngokuthunywa ndiyanicela ndiza ngochuku phofu ke ndiza ngochuku xa uyibona into yobana into ingaphezu kwakho sukuhlala ngoba ngomso izawuba nguwe. Yes. Okokuqala maniqale ngento ethi ikhaya nekhaya lineengxaki zayo sujonga iingxaki zasenext door iingxaki sifocusa kwiingxaki zasenext door sazi zonke into ezenzeka abantwana base-next door singazijonganga ezenzeka kwaba bethu abantwana. Into yokuqala ofuneka umntu ayenzile kukubana masithi kule family yalapha ekhaya okanye kwesi siduko salapha ekhaya singabantu abathandwa sisifo soxhuzulu. So nobana sike sithi cwaka siyathi gqi kwigeneration ethile athi gqi umntana mhlawumbi abe mnye okanye singabantu aba-schizophrenic okanye sine-bipolar okanye sine-borderline stress disorder okanye sine-post traumatic stress whatever noba sisigule njenge-diabetes or hypertension iba kudongwe lalo msi ba-vulnerable to into ethile. So funeka uzigade because yazi uba apha ekhaya kukho i-diabetes so mandizigade ngedayethi yam apha ekhaya kukho into ethile mandizigade mandingaluvumeli uxinzelelo lengqondo because ukuba ndizawufana nodabs othile katata ekuthiwa wayeyakhwele phezu kwendlu athuka abantu bathi uyathakatha kanti yayi-communication yobana esithi andikho right akumnandanga sekulaa nasiwana equilibrium yakhe iqualisa izalingana ke kwatenxe one zizawuthi zingathi isenongabuyi isenobuya xa ingabuyanga ke ngoku sekulate ke ngoku so funeka ayijonge umuntu i-primary health yakhe because esandi ubana apha ekhaya singabantu abanesi sigulo sithile. So coming to le nto ithetha ukuthi ke ngona bangakhawulelana njani nento ezithile kukubana nikwazi ubhekana nibe ngumndeni yakhani umndeni bomama bam bootata bam apha ekhaya makungabikho mntu apha ungakwaziyo ucommunicator ingxaki yakhe noba incinci kangakanani na noba has been liward noba kwenzeke ntoni na makakwazi ukuthi tata mama kunje nanje nanje I'm frustrated because I was dating umntu othile and this is what happened okanye
mama tata ndicandule ndenze oku noku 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 noku, uzokwazi umluleka before aphume abe yingxaki ebantwini. So ibalulekile into yobana ningumndeni nikwazi ubana nihlale together, you spend time together, ulwazi hlaba lomnye, ukwazi umbona ubana usiphelokazi akakho right namhlanje. It must be one of those days. So indlela nimtreatha ngayo ke ngosiphelokazi indlela ethi we support you. When you are ready, when you're good and ready, talk. Sikhona. Talk. Into yokuqala kukubana is to be listened to. Into eyenza abantu bame nje kubana athi andinamntu ondimamela. Andinamxelela umama because uza kundijaja. Andinamxelela utata because usoloko busy. Ziku-external affairs. Internal affairs akanaxesha lakhe. So masakheni imindeni emakhaya. Masihoyaneni, masibhekelaneni, masithandaneni, masisapotaneni, masingalali sicaphukile. Because bulala ucaphukile laa nto yenzekileyo uyayicinga ubusuku obu likhasethe elingapheliyo siphelokazi, liyarhixiza libuye umva kusekusasa ungomnye umntu uyophangela ke ngoku uzawuvuka unjani emsebenzini. Ungulaa mphathi ke ngoku ukrwelayo wena because akumnandanga ekhayeni. Ungulaa mntu wena ethatha ze move. Abantu uyabaqaphela sisiphelokazi ziyi-ticking time bomb. Bathi behle nje bakwi-calm down behleli nje. So you touch umntu uyablasta kumntu ongenguye lo wenze laa nto. So bahlala benjalo abantu ngenxa yoxinzelelo lengqondo nendlela abahleli ngayo, be it ekhayeni, be it emsebenzini. Eyenzeka ekhayeni affect abantu emsebenzini, iba affecta kwi-relationship yakho everywhere. Uba yenzeka emsebenzini uzawubuya nemsebenzini uzise ekhayeni. So that's why ndisithi ke i-support isi-right because yonke into primarily iqala ekhaya, kwi-onset apho usuka khona. Wow. Right, mphulaphula 15 minutes. Mama, masibulele ngexesha lakho. Ngethemba lokuba nomphulaphula ekhaya noko namhlanje kuthe kwavuleka wakwazi ukucholachola. Abantu abafana nawe ke bancabile siyawabulela kamathuba manje kumane ke sifana sizohlala nani sifumane olwazi. Siyabulela kakhulu mama. Inkosi siphelokazi for having me. Right. Last words before siyaphuma. Ndiyacela nje baxela phulaphula ubana ungade uzibulale ke ude uzixhome. Sikhona and ndikhona, i-practice yam ikhona phaa kwi-Roman Catholic premises apho kwakuthiwa kwakuseconvent. Yes. Okuhamba usiya kwamasipala ndikhona, ndiyafumaneka. You can come to my practice. Ndiyamthatha ofikayo unqo, ndiyamthatha obhukishayo, ndiyakubona virtually xa ungakwazi ufikelela ngenxa yeemeko ezithile zemali nantoni. Ndiyakwazi ukukuhoya virtually, ndikuthumelela ilink ungene kuZoom, wena udawunloda nje i-app kaZoom. Then ngexesha lakho in the comfort of your home, usemotweni yakho, useofisini yakho, uyakwazi ukuthi ke ngexesha elithile ke ndicela ke sihlale phantsi sincokole. Then ndikuthumelela ilink, usiyathetha ke ngoku for isession yonke, uyandibona ndiyakubona. So either uza in person okanye uza ndikubona virtual. Alright. Nkosi kakhulu masibulele ngexesha lakho. Mphulaphuli weVukani FM siyaphanga ke ngoku.